hun iemani chen inthoka program indunga lo hmangin, a hun le hmun taka ṭan thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma hmasan ei lawmthu um sien la. Chun hi lai hmuna umhai le, chun hmun hla, hmun hnaia mihai khawm ni inla, online fe thlenga hi program lo thlirtuhai popo, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hang buk cheu a nih. Vawizan ei program ding a hmasa takin hrillangna hang nei inla nuom ei tia. Ṭhuoitu ding Upa Evan John YCO kei ning ka ta. Chun mipui hla um a ta, chun inpakna hla rawngbawl dingin Pro Pastor Richard Rosiemlien, Nunghak Kuilin Lalrovel le Sylvia Lalnunmawi hai inthokin Pathien inpakna hla ngaithla ngei ta. Chun Pastor Joseph L Khawbung inthokin Pathien thutak ngaithlakna ei nei bawk ding a nih. Vawizan hin ei program ei hmang sungin mani in hmun senga hi online fe thlenga lo thlirtuhai popo, Pathien biekbuka, biekina ei fe khawma, Pathien chibai ei buk angin, chuong anga inngaiin Pathien inpakna hla ei sakna kawng khawm ni sien la, mi lo zawm ve dingin Pathien hmingin ka hang fiel cheu a nih. Hun harsa taka ei khawvel hi um de sien la khawm, Lalpa Thlarau a ruok chu hmun khatin ei um tho a nih ti lungril a hre zingin, vawizan hin Pathien inpaka chawimawia hun hlimum taka hmang dingin vawizan hin ei infiel a nih. Pathien thu ei tawite an tiem langna lang nei ka tih. Philippi bung 4 chang 4-na. Lalpa chun lawm ro ti nawk hlak ka tih, lawm ro. In dawtheizie mi po po hriet ni raw se. Lalpa chu a hnai a, ienga khawm lunginzing naw ro. Iengkima ṭawngṭaina le hninain lawmthu hril sa peiin in dithai chu Pathien kuoma inhriettirin um lem raw se. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Vawizan hin ei Pathien thu chun ieng huna khawm lungawi taka um ding le lawmna nun nei zing dingin ei Pathien thu chun a mi inchuktir a. Ei khawvel hun tawng mek leiin mi tam tak chu lungril tieng panga dam naw dam, mani beisei le tum dan anga thil a fe tak naw le inngai se ngawi ngawi dam, annawlehkhawm Pathien laka nur hiel khawp dam ei lo um el thei ta. Annawlehkhawm um dan ding le fe dan ding khawm hre ta lova, mani um hmuna um tawp el khawm ei lo um thei. Lawmna chang lawm dan ding khawm hre ta lo khawm ei lo ni thei. Vawizanin, amiruokchu ei Pathien thu ruok chun ieng huna khawm lungawi dingin a mi ti a nih. Ei hringnuna ieng thil am a tlung, ei nitin nuna ieng thilin am ei nun a mi bawm a, ieng thilin am a mi man a, ti hi Pathien thuin a buoipui tak a nih. Vawizan hin ieng huna khawm lungawi dingin a mi tina san chu ieng dang a ni nawh. Ei taksa puotieng panga ei beiseina le ei tum dan, ei dit dan, ei ngai dan hai hlawsam sien la khawm, Isu Krista ei sandamna ruok chu iengti kawng khawma inhning lo, danglam ve ngai lo, chatuon hringna Krista Isua a thlawna pek ei ni leiin, chu thil thlawn pek ropui tak leiin Lalpa ei lawm tho tho ding a nih ringtuhai. Ei taksa tieng pang ieng ang harsatna khawmin lo tuok inla, a mi sandamna Lalpa Pathiena lawm dingin vawizan hin ei Pathien thuin a mi ti a nih. Chuleiin chun unau dit tak, vawisun hin i hringnuna iem a tlung ka hriet nawh. Ieng ang harsatnain am i nuna thlak buk che ka hriet nawh. Amiruokchu vawizan hin thil dang po po kha ngaituo naw la, vawizan hin lunginsietna leia a thlawna sandam i nina tak kha hi ei program sungin hang en kir la. nuom um ka ti a nih. Chuleiin chun ei sandamna Lalpa hi inpaka chawimawi hi, hieng harsatna kara ei thaw dinga ei Pathien thuin a mi hril a nih ti hi lungril taka hre zingin Pathien inpaka chawimawi dingin hun ei hmang ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nang chu sun po po chena kan innghatna, kan umna, kan inbiekna Pathien i ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Kan hringnun hin ieng am a tuok a ni aw ti kan hriet thiem naw lai khawma, nang chun kan chunga tlung taphawt hriet naw reng reng i nei nawh. Chuong ang khawpa mi hre chiengtu Pathien kan nei lei chein lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, khawvelin hun khir tak tuok sien la khawm, hieng ang harsatna kara Krista Isua kan hamṭhatna nangin mi hmutir dingin kan ngen che a nih. Khawvel hi chu aw, innghatna tlak a va ni naw de. A ropuina le a mawina khawm Lalpa sumsawn naw te langa bo naw kan hlak ang a nih. Amiruokchu i mi thlangna Krista ruok hi chu chatuona danglam ngai lo a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Kan chunga ieng ang po khawm lo tlung raw se, kan taksain chu ieng ang po khawm lo tuok raw se, Krista kan nun ruok chu Lalpa, tawk danglam thei lo Krista Isua nun i mi pek hai kan ni leiin, Amen tiin i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Hi khawvel harsatnain a tuom kar hin i nauhai Krista kan hamṭhatna nangin mi hmutir la. Lungngaina le beidongna kara nangma lawmthu hril thei dingin kan nun vawizanin mi sukhar thar dingin kan ngen che. Hi program Lalpa online fe thlenga lo zawmtuhai po po thu le hlain an kuoma nangin puong dingin kan ngen che a nih. Vawizan hin Lalpa, thil dang po po nekin kan mamaw chu nang i nih. I Thlarau Inthiengin Lalpa, keini lai hin Krista Isu chawimawi dingin kan ngen che. Ropuina le chawimawina i ta ni raw se. Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hung ni che a nih. Amen. Le hla ṭhuoitu dinghai hung kai unla, Pathien inpaknain hun ei lo hmang ding a nih. Vawizan hin unau dit tak el hai, ei hringnuna ieng thil am a tlung ti ka hriet. Khawvel ei khuolinzinna rama hin mihriemin duthusam ei nei a nih. Duthu ei sam a, ei duthusam le ei beisei chu chang ngei ding hrat takin ei tlan a. Amiruokchu ei duthusam a hung hlawsam hlak. Chu pha pha chun mi tam tak chu hma tieng fe dan ding khawm hre ta lova, lungawi nawna le lungsenna le natnain ei nun a mi thlak uk hlak a nih. Amiruokchu vawizanin unau dit tak el hai, Isu Krista neituhai chu khawvel ei khuolinzinna rama hin ei duthusam po po hung hlawsam hlak sien la khawm, Isu Krista ei nei a, chu Isu Krista thutiem det tak el ei nei a, Lalpan thu a mi tiem a. Khawvel thilhai chu hung hlawsam hlak sien la khawm, Lalpan ei kuoma a thutiem ruok hi chu chatuona hlimna, chatuona lungawina famkim Lalpan pek dinga mi tiem ruok hi chu ei hlawsam naw ding a nih, a hlawsam naw ding a nih ti hi lungrila hre zingin, lungawina Krista, ka lungawina Krista ti hi vawizanin hlim takin hi hla fe thlengin Lalpa lo inpak ei tiu le. Damlai khuolzin, thuai ang ka sam hlak a. Krista neitu khawm lo ni ta inla. Genesis bung 5-na chang 29-na a lo ti angin, bawsietna leiin khawvel hi ṭawngsephur, Pathien ṭawngsephur a lo ni ta a. Sin inrimna dam, natna dam ei chunga a tlung a. Khawvel buoina chi dang dangin a mi tuom vel hlak a. Ringtuhai khawm hi khawvela ei um sung hin voi tam tak chu ṭitna le thlaphangnain ei nun chu a chim buoi hlak a nih. Kei khawm Pathien ropuina dingin hang hril ka tih. Kum khat lai khan kei khawm rawngbawl dingin kan zin a, rel-a ka chuong a. Eini mi North East mi pakhat khawm an um nawh ka chuongna hmuna chun. Zankar chun ka thuomhnaw chu lo inhmang vawng a, ka Holy Bible chang ka chang el ta. Zingkar ka hang tho chun, iengkhawm nei ka nei ta nawh. Eini mi hlak an um si nawh. Rel-a kan fena ding chu ni hni lam a la ni si a, um dan ding khawm ka hriet chuong nawh. Ka thlaphang a, ka beidawng a, rel ek ina chun ka tlan lut a. Lalpa, ruol ka nei ve naw a, ka voi le chang a intu khawm, ka mi le sahai khawm an um ve naw tia ka ṭawngṭai lai chun, ruol ṭha Lal Isu i nei naw ti Lalpan mi biekna a nih. Lalpa, ana chu thuomhnaw hak ding ka nei ta naw a, thuomhnaw inthlengna ding khawm ka nei ta naw. Lalpa, iengtin am um ka ta tia ka ṭawngṭai lai chun, rawl tak chun naw a fin ka lungrilin Lalpan mi biek a nih. Vawisunin i thuomhnaw po po an inruk hmang pek che a chu, sandamna ka pek che hi te an inruk hmang pek che tiin Lalpan a mi don nen, min don nen ka hriet a nih. Khawvela hin ei hringna khawm la bo a tih. Iengkim hi la bo a tih. Amiruokchu Isu neituhai ruok chu ei hringna hi Krista Isua thupin a um a. Ei him a nih Lalpa chu. Vawizanin unau dittakhai, i beiseina vawizanin a lo thlawn am? Khawvel natna in a tuom a, lockdown leiin i khawsakna a harsa am? I beiseina i hlawsam am? I thiltum i hlawsam am? I nuna ṭitna le thlaphang ngawi ngawi nun i hmang am? Vawizanin unau dittakhai, khawvel hi chu maw, ṭitna le lungngaina le thlaphangna hun a nih. Amiruokchu Lalpan a nauhai thu a mi tiem a nih. Lungngaina le buoina ram fe khelin thlamuongna rama a kuoma chatuona cheng dinga mi ṭhuoi dingin Lalpan nang le kei kuoma thu a mi tiem a nih. Vawizanin a chu thutiem chu Kalvari tlang khan a suklang a nih. Isu ning tina ma tia. Mi'n ruol ṭha ta dinga a hringna a pek neka hmangaina nasa hi a um nawh. Isu chun Kalvari tlanga nang le kei ta dingin a hringna lo inhlan ta. Chuleiin chun Isun ruolhai ka ti cheu a mi ti nih. Vawizanin unau dittakhai, Isu Krista in ruolhai a mi ti nih. Lungngai naw rawh, i um hmuna khan i thlaphang. I lo lungngai khawm a lo ni thei. I lo inngai si khawm a ni thei. Vawizanin hnuoi le van siemtu Isu Krista ruol ṭha i nei nih. Ruol ṭha Lal Isu ka nei. Ti hmangin vawizanin Pathien inpakin hla sak nawk ei tiu a. Hi ei sak lai sangin vawizanin biekin inkhawma hla ei sakna ran el a ni naw. Thu le hla Lalpa ei chibai buk a nih. Pathien thu le hla ei inpawl khawm a nih. Chuleiin chun ruol ṭha Lal Isu ei nei nih ti hriet zingin, lungrila hriet zingna neiin vawizanin hi ei hla pahnina ding hi lo sak inla ei nuom a nih. Ruol ṭha Lal Isu ka nei. chang raw se. Ang khan mipui hla tieng chu ei dit tawk ding ni sien la. Vawizan hin Pathien thu le hla inpawl tlangna a ni a. Thu chau ni loin hla fe thleng khomin vawizan hin Pathien ei kuoma an puong a nih. Tu khan hla pahni ei sak a. Khawvel lungngaina le buoina ka khel a, van Jerusalem thar Krista Isua beiseituhai ei ni, ei va vangnei de. Vawizanin lungngaina le beidongna tam takin ei nun hi mi tuom ve hlak sien la khom, ei pu tieng taksa hi lo lungngaiin lo beidong hlak sien la khom, sungril taka Lalpa neituhai chu beidong thei lo nun neituhai ei ni leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Chu chu ieng dang leiin a unau ditak el hai, nang le kei ta dingin hnuoi le van siemtu van Lal Nau Isu Krista ngei kha a ropuina po po maksanin Bethlehem le Calvary-a nang le kei ta dingin a lo tuor lei a nih. Cross rik tak chu putin Calvary tlanga a phur an nghat a. Saruokin i ta ding le ka ta dingin a lo tuor a. Inthla sawnga suol thisen nei ve lo, a thisen chu thisen thienghlim, Pathien thisen, Calvary tlanga chu thisen hlu tak chu an luong suoktir a. Chu thisen ngei chun ei suolna le ei bawsietna po po a lo sawpfai ta a. Chu thisena sawpfaihai chau chu lut thei an ti thupuong suona tieng khan, thisena Calvary-a sandamtu thisen luong suokin ei suolna lo sawpfai tak leiin, khawvel khel rama, ṭapna le lungngaina le beidongna khel rama Lalpan a mi la ṭhuoi lut ding a nih. Thisen ropui tak chu ti hi. Fe thlenga rawngbawlna nei dingin nunghak Sylvia a hun la dingin ei hang ko nghal ni raw se. Pathien ropuina ding sak ka tih. malsawm raw se. Setan hi a var em em a, tulai khawvela kohranhai dam, ṭhalai tam tak lem chu Setanin ei mit a mi sukdel pek a. Ei lungril, ei ngaituona dam hi mi hmangaitu, mi hmangaina neka ngaituo lem ding awm anga um, ngaituo inhawi lem ding awm anga inlang, ei nunna ei hlimpui ding awm anga inlang, ngaituo ding le ngaituo inhawi thil Setanin tam tak khawvelin a mi pek a. Chu el khela hmangaitu tieng ei mit a sukdel a, khawvel tieng ei mit a min lentir a. Mawi ti le nal ti ding le ei ngaituona mi hluosik pektu ding hi khawvela hin Setanin ṭhangtharhai a mi pek rawn tal ta bek bek niin ka hriet a nih. Kristan ei lungrila hmun a chang zo ta ngai naw. Voizan unau ti kel ha, i ta dinga tuortu, Kalvari tlanga saruoka tuora, khan i lungrila hmun a la chang am? Voizan chu Isu chu mawi la ti am? Khawvela Kristien ṭhalaihai ngei khawm, kohran nu le pahai ngei khawmin Isu neka mawi lem le ṭha lem le dit lem ringtuhai ei hau tal ta leiin ei nun hi a chau zo a ni naw am a nih? Voizanin unau dit tak el hai, Kalvari tlanga Isu kha saruokin hemdein um sien la khawm, a lua hling lukhum khumin, a hmai chun thisen luongin, puotieng panga hang en chun mawina reng reng nei naw sien la khawm, a saruokna khela khan voizanin Lalpan i thlarau mit sukvar pek sien la che. Krista mawina le an lalna le a ropuina Lalpan inhmutir sien la che ka va nuom de. Unau dit tak el hai, Krista hmel mawina hi maw tisa mit el ni lovin, thlarau mitin ei hmu fie ding a ni si a. Voizanin Lalpan i thlarau mit sukvar pek raw se che. Hmun changtu thil dang a lo tam taluo lo ni khawmin, voizanin Lalpa ko ei tiu a. Lalpa, ka lungrila hin, ka lungril inthlan sa, inthlan hnung ni si a, nangin ni lovin suolin hmun a lo chang lem ta, mi ngaidam rawh. Ka lungril suolin thim hnunga hin Lalpa, nang hung cheng thar rawh. Lalpa, i mawina mi hmutir rawh, ti bawk ei tiu a. Isu Krista mawina hmutuhai chun khawvel ropuina le hausakna chu hnemhnawl an ngai a, iengma lova an ngai hlak a. Krista mawina hmu pha pha chun khawvel mawina po po nekin a le za, a le sang tam takin mawi an ti a. Hmun ropui le hmun inhawia um nekin Isu kuoma um chun thlang lem hlak a nih. Voizanin Krista mawina hmu dingin lungril le ti tak zetin, ka lungril suolin thim hnung i temple-a inchangtir rawh, ti hla fe thlengin, voizan hin rongbawlna poimaw tak nei ding nei Pro Pastor Richard Rosiemin hang fiel ei ta. Voizanin nang le kei khawm ṭawngṭaina le hi hla hi lo ngaithla ngei ei tiu a. Lalpa, ka lungril suolin thim hnung i temple-a inchangtir rawh. I mawina ka lo hmu ngai naw ni, voizanin i mawina mi hmutir thar rawh. Khawvel mawina nekin a le zain ka ta ding ni mawi lem a nih, ti thei dingin hi inpakna hla ei ngaithlak sungin lungril le ṭawngṭaina le hun lo hmang dingin ei infiel a nih. Ei Pro Pastor hla sak zo chara kei hung ngir ta lovin, ko nawk ngai lovin, ei Pastor Joseph L Khawbung Pathien thutaka rongbawlna hun hung la zawm nghal dingin ei infiel a nih. Ka lungril suolin thim hnung kha i temple-a changtir la, a sunga hin aw ka Lalpa, chatuon lawmna an chang hlak, Pathien inpakin lo sak ei tih. Suolin thim hnung kha i temple tunin hung cheng zing rawh. I umna chu, i umna chu, chatuon lawmna an chang hlak. I umna chu, i umna chu, chatuon lawmna an chang hlak. Aw voi khat inhmu inla, voi khat bek nang hmu inla, khawvel mawina bo bo nekin a let za in i mawi lem. Inpek ka ti, inpek ka ti, nangma le cheng zing dingin. Inpek ka ti, inpek ka ti, nangma le cheng zing dingin. Aw hni ding ro ka suolna hi, ka thlarau hung sanhim ro, ka nghawk ta i thima um chu hung var ro, van var ropui. I hung var chun, i hung var chun, ka lungril lawmin a si. I hung var chun, i hung var chun, ka lungril lawmin a si. Le vawizan Independent Church of India, Central Christian Thalai Pawl, online worship service program hmasa tak el hmang theia mi ṭhuoitu, a hmasan ei Pa Pathien kuoma lawmthu um raw se. Hi program hmangtu hmun dang danga umtuhai, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Hi program buotsaitu, a bikin Central Christian Thalai Pawl le Pathien thucha hril dinga mi ruottu Youth Coordinator Upa Evan John chunga lawmthu ka hril a nih. Vawizan hin Pathien thu ngaithlakna tieng hang pan nghal ei ta. Vawizana Pathien thutak ei ngaithlak dinga ei nuom chu mihriem damsan, the meaning of life, hringnun umzie iem a na ti hi hang ngaithla inla ei zuk nuom tak zet a. Thalai hi zawna tam tak el ei nei a. Ka damsan, i damsan iem a na? Ieng leia hi taka um am ei na? Coronavirus leiin sermon nasa takin coronavirus chungchang thu ei lo ngaithlak ta a. Amiruokchu vawizan chu mihriem damsan, thalaiin ei damsan iem a na ti hi ngaithla inla ei zuk nuom tak zet a nih. Chua ding chun Pathien thutak Ecclesiastes Thuhriltuhai bung 1 bung 12 tiem ei ta, chu zoa Marka bung 8 chang 26-a ei tiem bawk ding a nih. Thuhriltuhai bung 1 a inthokin ṭha ei tina lai lai ei tiem ding a nih. Bung 1 tiem ei ta, bung 12, chun Marka bung 8 ei tiem bawk ding a nih. Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Thuhriltu, Ecclesiastes chapter 1, verse 1 through 3. Jerusalem lal David naupa thuhril, thuhriltuhai chun, teplohai teplo, thuhriltu chun teplohai teplo, thil po po hi teplo a nih a ta. Miin a sin inrimna, nisa hnuoia a sin inrimna po poa chun ieng am lawkna a hmu a? Bung 12. I vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing la. Kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung tlung hma le. Chang 13-a. Hi hi thil tawp chu a nih. Thil po po chu hriet a ni ta a. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thaw ding pumpui chu a nih. Marka bung 8 chang 36 tiemin lo ngaithla nawk ei tih. Marka bung 8 chang 36. Miin khawvel hi a pumin nei sien la, a hringna chang sie sien la, ieng am ṭhahnem a ta? Hi Pathien thu a nih, Lalpan a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa, mi lungsiettu le mi hmangaitu, i lungsietna, i zangaina kan dawng a, Central Christian Ṭhalai Pawlhai hi Lalpa i hmangai a, COVID-19 leiin Lalpa inkhawm thei naw inlang khawm, inkhawmna remchang tak online worship service fe tlengin i mi siem pek hi ropui le lawm kan ti a, lawmthu kan hril che. Amen. Voizanin Lalpa, tu dang kan ngai naw a, nang chau kan ngai che a nih. Inkhawm thei naw inlang khawm Lalpa, nang kan kuoma hung cheng la, voizana ngaithlatuhai po po i thutak nangman kan thar nawk la, i thilthawtheizie Lalpa i thutaka mi hril nawk dingin kan hung ngen sa bawk che a nih. Amen. A tharin Lalpa, i Thlarauin mi pawl la, i Thlarau Thienghlima hmun khata mi pawl dingin, chuonghai chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ni che. Amen. Mihriemin buoina ropui tak le hlui tak, the oldest and the greatest problem a nei chu suol hi a nih. Mihriemin ṭitna ropui tak le hlui taka a nei chu death, thina a nih. Mihriemin thil zawng, quest a nei a, chu chu ropui tak le hlui tak chu hringna a nih. Mihriemin zawna ropui tak le hlui taka a nei chu, hi taka inthokin khaw lam feng ka ta, hi taka inthokin khaw lam feng ka ta, hienghai hi zawna ropui tak el ei indawn seng hlak a nih. Nisa hnuoia khawvela thil um po po ngaituoin, a kum hlun a um naw a, an hoi kumkhuo a um bawk nawh. Nisa hnuoia, under the sun, ti umzie chu Pathien ṭhang loin tina a nih. Thuhriltu chun nisa hnuoia hin ti hi voi 37 lai a hril a. Entertainment news tiemtuhai chun Robin Williams kha hrieng in ta. Kum 2014 August ni 12 khan a thi dan chanchin, chanchinbuhaia ziekin a um a. Ama kha Hollywood actor le comedian inlar tak el a nih. A film chang Good Morning Vietnam a khan Oscar Award khawmin hlan a nih. Kum 1997 khan Entertainment Weekly chun The Funniest Man Alive tia ko hiel a nih. Amiruokchu a hun tawp ei en chun suicide, mani le mani an that a nih. Chuong ang bawkin Boris Becker, tennis inkhel thiem le ropui, Wimbledon champion a ni a, kum 17-in world champion a lak a nih. Voi ruk Grand Slam title a lak bawk a. Kum 1991 khan world number 1, khawvela number 1-na a nih. Ni khat chu journalist hai, chanchinbu mihaiin Boris Becker chu interview an neipui a. Zawna pakhat an indon a, chu zawna chu hi hi a nih. I hringnuna challenge ropui taka i nei chu iem a na ti an indon a. A donna chu, ka hringnuna challenge ropui taka ka nei chu suicide, kei le kei inthat pal ka tih, a ti chu. Khawvela mi ropui ṭawngbau ding chun a ropui naw hle. Jack Higgins chun lekhabu pakhat a ziek a, The Eagle Has Landed. Muvanlai a hung ṭum ti lekhabu a ziekna chun hieng hin a ziek. A chung tak i tlung pha, chu taka chun iengkhawm a um nawh ti hmu i tih, a ti chu. When you get to the top, there is nothing there. A chung tak i tlung pha, iengkhawm a um nawh ti hmu i tih. Pathien ṭha loin hausakna, thilthawtheina, ropuina, nuomchenna, mawina, insangna, varna, hienghai po po hi umzie reng a nei nawh. Indian philosophy tiemtuhai chun Charvaka materialistic philosophy ti um a. Chu philosophy chun eat, drink and be merry. Fa in dawn la hlim rawh, a ti tawp el a nih. Amiruokchu unauhai, thil pakhat ka hril nuom cheu. Mihriem hi an nui a, an hlim a, an nui a, an nui rawn po le a ṭap hlak a nih. Mihriem hi an nui a, an hlim a, an nui nasa po le a ṭap hlak a nih. G.K. Chesterton, philosopher le theologian chun, teplohai teplo ngirhmun hi natna inthoka hung suok ni loin, nuomchen nghawkna inthoka hung suok a nih a ti chu. Teplohai teplo ngirhmun hi natna inthoka hung suok ni loin, nuomchen inhawina, nghawkna inthoka hung suok a nih. Chu umzie chu a sap ṭawngin hang tiem lang. Meaninglessness does not come from being weary of pain. Meaninglessness come from being weary of pleasure. Khawvela hin Lal Solomon anga var, mi ropui, mi hausa, nuhmei hau tukhawm an um naw a. Nuomchen khawm an um bawk naw. Um khawm um ta bawk naw ni hai. Iem a ti a? Ka mitin a chak taphawt chu, chuonghaia inthok chun kan sum naw a, a ti chu. Thuhriltu bung 2 chang 10. Nisienlakhawm, a hun tawp tieng a hung tlung chun, Thuhriltu lekhabu hi a ziek a. Iengtin am a ziek a? Thuhriltu bung 1 chang 1 chang 2 tieng chun, teplohai teplo, teplohai teplo, thil po po hi teplo a nih. Teplo ti thumalin introduction a ṭan a nih. Hi lekhabu hi zawr ding ni sienla chu hlawk naw le a tih, ieng leiin am? Teplo lekhabu a ni tawp el a nih. Teplo a inthoka inṭan lekhabu a nih. Luka bung 12 chang 27 a en chun, Solomon meu khawm a ropuina po po a an thuom khan, tuktin par pakhat khawm, hluk khawm cheina um nawh, a ti. C.S. Lewis chun, thil iengkhawm chatuon dai naw chu chatuona hmangna bo a nih, a ti tawp el. Thil iengkhawm chatuon dai naw chu chatuona hmangna bo a nih, a ti chu. An unauhai, khawvela hieng po po thil ei neina khawm umzie a nei naw chun ieng thilin am umzie nei a ta? Mihriemin ei damsan hi iem a na? Mihriemin umzie ei neina ding chun iem thaw ṭul a ta? Thil pathum nei hriet a ṭul a nih, vawizan hin. A pakhatna ding chun i nina hriet a ṭul a nih. A pahnina ding chun a siemtu ei hriet a ngai a nih, unauhai. A pathumna ding chun i tawpna, i destiny, i fena hmun ding i hriet a ngai a nih. Hringnunin umzie damsan a nei ding chun a pakhatna i nina i hriet a ngai a nih. Benjamin Franklin, diplomat, scientist chun, khawvela hin thil ngar tak el thil pathum a um a, chuonghai chu a pakhatna ding chun steel a nih. A pahnina ding chun lunghlu, diamond. A pathumna ding chun self, mani nina. Mani nina hriet hi inthil tak tak. Mani nina hriet hi intak hle sien khawm, vawizanin mani nina ei hriet thei a nih ti hi Bible-in a mi hril a nih. Chuleiin chun unauhai, vawizanin i nina hi hre rawh. Genesis-a ei en chun Pathienin mihriem kuoma khawlam i um a tiin a hung ko a. Pathienin Adam kuoma khawlam i um a tia zawna an dawn a san chu Adam khan a nina hre sien la a nuom a ni nih. Genesis bung 3 chang 10-a ei en chun Adam chu hnuoia i ri ka hriet a, saruok ka ni leiin ka ṭi a, chuongchun kan bihmang a nih, a ta. Adam-in a saruok nina a hriet a, nisienlakhawm a saruok nina san tak kha a hriet naw. A saruok nina san tak kha a nina a nih. Vawizanin unauhai, i nina indik tak hre suok rawh. Adam khan Pathien kuoma, thing ra fak lo ding i ti kha ka fak a nih, a ti naw hrim hrim. Pathien saruok ei nina tak el hi, ei nina tak el hi a hriet nuom a ni nih. Thuhriltu pakhat chun Alexander the Great khan khawvel pumpui a hne a, amiruokchu a nina tak el a hne nawh a ti chu. Pa pakhat chu NC Hills a na, hming chu hril naw ngei ta. Hospital-a damdawi ina in enkawl dingin, check up dingin a fe a. Hindi vai ṭawng kha a hriet mumal rak naw a. Doctor pa chun a hang check up ve a. A check up zing lai chun doctor pa chun a hang biek a nih. "आप खांसी का बीमार है," a ti. "आप खांसी का बीमार है." Chu pa chun Meghalaya Khasi hai kha lo insawn a, Khasi kha. Khasi umzie chu ri hlang a nih tina a nih. Nisienlakhawm chu pa chun "हम खांसी नहीं है, Hmar है," ti chu. Nina hriet a inngai, amiruokchu a natna tak el hre lo a nih. A nina hriet naw, a natna a hriet nawna san tak el chu a nina a hriet naw. William Shakespeare chun khawvel pumpui hi lemchangna lamzawl a nih, a mei a pa hi lemchangtu ei nih, a ti chu. Mihriem hi ei mak khawp el. Nal nuom vawng ei ni chu ti. Ni khat chu New Bazar-a, bazar kai kan hang fe a. Bazar kan kai lai chun dawr pakhata ka lo inṭhung a. Kan ṭhung lai tak chun nupui, nuhmei pakhat, nupui khawm chu ka zuk ring naw a, nuhmei pakhat hi a hung a. "Bai, mawngtam kha in la zawr?" hung ti. Mawngtam zawr ti chu ka buoi khawp el a. Ana mawngtam chu an zawr reng reng hlak a, ka ti ni chu. An mi hrilfie hnunga mawngtam khawm an zawr hlak a nih, ti chu. Mawngtam zawr. Nal hi ei nuom khawp el. Tulai nunghak lem hi chu, Facebook an hang thaw lem hi chu, Facebook an hang ṭan lai lem khan chu, hi an hang thaw hlak ni chu, an hmur an suk zum hlak ni chu. Nunghak hai mi hril ka nuom a ni chu. Ana, ei hmur ei suk zum law law ding ni chun, vawk hmur kha hung la inla, Facebook-a post inla nal ding a na. Ka la hriet thiem naw ni chu. Nal hi ei nuom khawp el. Chuong ang bawkin kei khawm hi nal ka nuom ve hlak a ni chu ti. Ka nina hi ka lo hriet naw khawp el. Nuhmei ka nei hma khan ka nina hi ka lo hriet naw zie chu, Shahrukh Khan hi ka nuom hlak a nih. Chuleiin chun ka hnar hi an zum thei dan ding ka ngaituo a, college, Shahrukh Khan ka nuomna san chu Saint Xavier-a Guwahati-a ka kai lai. Shahrukh Khan kha an star vawng a ni chu. Chuleiin chun kei khawm Shahrukh Khan kha ka nuom ve ta. Shahrukh Khan ka nuom a, clip hin zan khawvarin ka hnar hi ka suk zum tum hlak a ni chu te. Ka hairstyle khawm kha Shahrukh Khan hairstyle ka thaw a nih. In awi naw chun ka laptop-a khawm lo um mei a tih. Shahrukh Khan kha ka ang tum reng reng a nih. Ang tum chau a ni naw, ka ni tawp el a nih. Shahrukh Khan ka nuom khawp el a nih. Nuhmei ka hang nei khan, kum 2017 khan Guwahati-a Brahmaputra Bridge lai, photo session va nei ding. Shah Rukh Khan ang khan style kang bei ve ni hieng hin. Shah Rukh Khan style lai pakhat chu hieng hi a nih. Kang thaw ve a. Ka nuhmei chun khang kha thaw thaw naw rawh. More Shah Rukh Khan i ang mi ta chu. More Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ka lo insawn a chu. More Shah Rukh Khan chau ka ang le chu. More chu thil hrim hrim hi a hlo nawh. Ka vangduoi khawp el ka nina ka hriet. A hmu suok hlimin a nuhmei Anna Ludwig taksa chunga test an hang nei a. X-ray an hang lak a. X-ray chun a nuhmei taksa a ruongam fie takin a ru le changhai po po fie takin an hang lak chun Anna Ludwig chun X-ray-a a mizie hang hmu tak tak chun, "I have seen my death." Ka mithi ka hmu a nih a ti chu. Mihriem hi ei en tak tak chun a kaw ruok ei nih. Pathien ṭhang loin ei en tak tak chun a kaw ruok chau ei nih. Chuleiin chun unauhai, ei nina tak hi hre inla ka zuk nuom tak zet a nih. America khun Forbes an ti magazine um a. Chu magazine chun khawvel hi ieng leia hieng lawm lawma a se el man ta tiin an buoipui a nih. Editor chun mipui hriet dingin zawna an dawn a, chu zawna chu hi a nih. "What is wrong with the world?" Khawvel hi ieng leia a sie am a na tiin an indawn a nih. A dawn ngamtu khawm an um naw a, nisienlakhawm pa fel tak el Pathien ṭi mi chun hieng hin a hung dawn a nih. Pu, i zawna ieng leia khawvel hi a sie am a na ti hi kei hi ka nih, a ti chu. Dear sir, in response to your questions, what is wrong with the world? I am. Kei hi ka nih. Khawvel a sietna hi kei hi ka nih. Kei hi ka nih. Ka insung a sietna hi kei hi ka nih. Ka unau le kan rem thei nawna hi kei hi ka nih. Ti seng theina chu um dawng lawm de. Unauhai. Unauhai, i nina indik tak vawizan hin hre rawh. I nina indik tak hriet naw chun hi khawvel hin damsan nei naw ti ni. I nina indik tak el chu a kaw ruok, Pathien ngai, mi suol ei nih ti hi tharin hre inla ei zuk nuom tak zet a nih. A pahnina ding chun a siemtu ei hriet a ngai a nih. Damsan, meaning ei nei theina ding chun a siemtu ei hriet a ngai a nih. A mi siemtu hi ei hriet a ngai a nih. Thuhriltu ei en chun, i vanglai nihai chun nangma siemtu che chu hre zing rawh, tiin a min fui a. Thuhriltu bung 12 chang 1 ei en chun, i naupang lai nangma siemtu che hre zing rawh ti naw a. I upat lai nangma siemtu che hre zing rawh ti naw a. I vanglai nihai chun nangma siemtu che hre zing rawh. I vanglai nihai, vanglai ni tak ṭhalai hun tak a nih. Nisa inding lai a ni a. Hi hun a hin, kei hi ka nih, keiin ka thaw nih, kei hi ka nih, ti hun a nih. Chuleiin hi hun a hin, a siemtu hi ei theinghil rawp hlak a nih. Amiruokchu, mihriem hi unauhai, mihriem hi kei hi ka nih tiin a hun po po hmang sienla khawm, a siemtu a hmu hma khan a lungawi thei naw. Westminster Confession of Faith, Shorter Catechism chun, question number pakhatna chun, mihriem thaw ding pumpui hi iem a na? What is the chief end of man? A dawnna chun, mihriem thaw ding pumpui chu Pathien inpak le chawimawi hi a nih. Hi khawvel ei unauhai, ei umna san tak el, Pathienin a mi siemna san tak el chu ama chawimawi le ama inpaka hun hmang dinga a mi siem a nih ti tharin hre inla ei zuk nuom tak zet a nih. Chu chu imago Dei, ama angpuia siem ei nina a nih. Rom bung 11 chang 36 ei en chun, ama inthawk, ama zar le ama ta dinga thil iengkim hi a hung suok a ni si a. Ama kuoma chun chatuonin ropuina um raw se. Amen, a ti chu. Pathienin thil iengkim a siem hi ama ta ding le a ropuina dinga a siem a nih. Chuong a ni naw chun lungawi thei naw ti ni unauhai. Chuong ang bawkin Lal Solomon chun a hril ang hril fie ta a. Teplohai teplo ni ti ziek sien la khawm introduction-a. A tawpa chun iem a ti a, hi thil tawpna chun thil popo chu hriet a ni ta. Pathien ṭi la, thupekhai zawm rawh. Hi mihriem thaw ding pumpui chu a nih ti chu. Mihriem thaw ding pumpui chu Pathien ṭi a, thupekhai zawm a nih. G. K. Chesterton bawkin, Pathien hre loa umna chu zingkar ei tho a, darthlalanga ei en a, iengkhawm ei hmu naw ang hi a nih a ti chu. Waking up in the morning, looking into the mirror and seeing nothing. Chu umzie chu mihriem Pathien boin iengkhawm a kuruok empty a nih. Unauhai, chuleiin chun Pathien hi ei hmu a ṭul a nih. A mi siemtu ei hriet chieng a ṭul a nih. Saint Augustine bawkin, lekha thiem mi var ropuiin ei hriet seng a, Saint Augustine kha milim betu a ni a. Pathien khawm awi lo a nih. Amiruokchu hung piengthar a, Pathien le hang intuong chun hieng hin a ti chu. Voi tam tak kei le kei hi ka hnung tieng kan ṭhut a, ka hnung tieng inthawkin i mi lak a, ka hma tieng i mi ṭhut a, kei le kei kan hmuin kan ṭi rak el a ti chu. Horrified. Ama le ama an ṭi. Pathien bo hin unauhai, ei hang hmu chieng tak tak chu iengkhawm ei ni naw zie hi ei hmu hlak a nih. Ṭium tak a nih. A san chu a mi siemna san tak el chu Pathien chawimawi le inpak dinga siem a nih a. A mi siemna san tak Pathien ei hmu naw chun, a mi siemtu ei hmu naw chun, ṭium tak a nih. Church Father Origen chun, mihriem lungril a ruoka siem a na, mihriem Pathien chauin a sukbit thei a ti chu. Thuhriltu bung 3 chang 10 ei en nawk chun, hi a ti chu. Mihriem lungril khawvel a ruot det pek a, chatuon a ruot, eternity a ti le, sap ṭawng tak chun. He has put eternity in their hearts. Eternity, chatuon a ruot det pek a nih. Victor Hugo chun, khawvel hi taksa ta dinga siem a nih a, taksa hi thlarau ta dinga siem a nih a, thlarau hi Pathien ta dinga siem a nih. Chuong a ni naw chun, Pathien ta dinga hi thlarau hi siem a ni naw chun lungawi thei naw nih. Nakie khan nunghak Lalruokvela inthokin Pathien hla ropui tak el ngaithlak a, lungawina kim ei ngaithlak a. Amiruokchu unauhai, Pathien hi ei hmu naw chun lungawina kim hmu tak tak thei naw ti nih. Lungawina kim chu Pathien a mi siemtu hi a nih. Lai hin naupang tin rawng ka bawl a, Saidan a kuoma, amiruokchu ka sung le kuohai ka ngai hlak a nih. Ieng leiin am ei ti chun, anni inthoka suok ka ni nih. Gawtia ka sung le kuohai ka ngai a nih. Ieng leiin am? Lai hin rawngbawl lang khawm ngai chang ka nei ve nih. Ieng leiin am? Anni inthoka suok ka ni leiin ka ngai hlak a nih. Unauhai, Pathien angpuia siem ei nia, Pathien inthoka suok mihriem ei na, Pathien i zawng naw chun i thlarauin a zawng tho tho ding a nih. Ieng angin ropui la, ieng angin varin thiemin, lekha thiemin la khawm, ieng angin insangin la khawm, Pathien hi chu ni khat la zawng tho tho ding. Chuleiin chun unauhai, vawisunin Pathien hi a mi siemtu ei zawng a ṭul a nih. Mihriem le mihriem inrem ding khawmin Pathien ei ngai a nih. Mihriem le, hieng hin a ti chu, thuhriltu pakhatin, mihriem hi a mihriem chanpui le an inrem thei nawna san chu ama le ama an rem naw lei a nih. Ama le ama an rem nawna san chu Pathien le an rem naw lei a nih. Pathien le inrem naw hin chu midang le khawm inrem hi an tak khawp el a nih. Chuleiin chun Pathien le inrem inla, Pathien hi nei inla, a mi siemtu hi nei inla, in zuk nuom tak el chu a nih. Saint Augustine bawk chun hieng hin a ti chu. Aw Pathien, nanga ta dinga siemin kan um a, kan lungrilhai chawl hadam thei naw, nanga chawl hadamna hmu hma khan a ti chu. Oh God, you have made us for yourself. Our hearts are restless until they find a rest in you. Aw Pathien, nanga ta dinga siemin kan um a, kan lungrilhai a chawl hadam thei naw, nanga chawl hadamna hmu hma khan a ti chu. Unauhai, Pathien nei hi, Pathien hmu, Pathien hriet hi, iengtik lai khawma ei thil tum ding a nih. Pathien hnai ei tiu, Pathien hre ei tiu khai. Tirko Paula chun Philippi bung 3 chang 10 ei en chun, Krista le thonawkna thilthawtheina chu hriet chieng theina ding le a tuorna inṭawmpuia thina hmang ka hung ni theina dingin a ti chu. Chu umzie chu Tirko Paula a hringnuna thil tum ropui tak el chu Isu Krista hriet, a thonawk thilthawtheina, a nih. Hriet chieng zuol ka nuom tiin hla an lo sak a. Nauhai, vawizan khawmin ei hriet chieng zuol ding chu, ei hriet chieng tik lai khawma ek ina ei um lai khawm ni raw se. Zana dar 1 dar 2 ei in thei naw changa Facebook en chang khawm ni raw se. Lal Isu ka hriet nuom ti ngaituo inlaichin nuom tak zet a nih. Ei kha chauha private life ei hmang lai khawmin Isu ka hriet nuom ei thil tum ding a nih. Chu chu tirko Paula thil tum a nih. Unauhai, Isu vawizan i la hriet naw ni chun zo ro. Isu i hriet naw ni chun hung ngei ngei tih. Tu hi hun lawmum a nih, Bible-in a ti pek a nih. Isu zawngtuhai chu unauhai, thil ropui tak el chu ei zawng a nih, ei zawng lai zing khan aman mi lo zawng hlak a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. A genuine seeker finds out he is sought by God. Isu Krista zawng tak taktuhai chu aman a zawng lem a nih ti an hmu suok hlak. Lalpa chu inpakin um raw se. A va ṭha lawm lawm de. Unau, vawizan hin Isu i hmu tak tak ta am? Pathien hi ei nei naw chun unauhai, khawvel hi ieng angin hmang inla khawm, ieng angin ropui insang inla khawm, ieng angin hlimhlawpna chen inla khawm, lungawi chuong naw ti nih. Isu nei hi a nih. Isu hriet chieng hi a nih. A tawpna taka dingin i tawpna hun i hriet a ngai. I tawpna hun ding i hriet a ngai a nih. Matthew Henry chun, Presbyterian kohran ṭhuoitu, commentator ropui tak chun, ni tina ei sin ding chu hun tawp hung tlung dinga inbuotsai hi a nih, a ti chu. Ni tina ei sin ding, ei business ding chu hun tawp hung tlung dinga inbuotsai hi a nih. Thina hi a mak khawp el. Tu khawm thi dingin ei inring nawh. Thuhriltu pakhat chun hieng hin a hril a, ṭha ka ti a. Thina hi chu hieng hin a hrilfie a nih. Ruo a hung surin a pheikhawk a bun ṭha a. Ni tin ha a nawt a. A zal tawmin a kawttehai a hawng a, a in inhil a. Zing tieng le zan tieng bu fa dingin an siem a. Ni tin an sukthieng a, an silfai a. Zan tieng taksa insawizawina dingin an khel a. Zana darkar 8 a zal a, an rui ngai hrim hrim naw a. A lung a sen ngai naw hrim hrim. Ama chu kum 100 dam dingin an siem. Chu chu thina a nih ti chu. Ei Bible bu hmasa tak Genesis inṭanna hi hringnain inṭan sien khawm thinain a tawp a nih. Hang en vang vang inla. Pathienin hringnain ṭan sien la khawm mihriem thinain a tawp tlat el. Genesis bung 15 chang 26 ei en chun, chuongchun Joseph chu a thi ta a. Thina hi a pumpel thei tu khawm an um nawh. Pa pakhat chu zu ngawlvei a um a, voi tam tak sung le kuohaiin an buoipui a, khawmuol hre loin a um a. Hospital an tlanpui hlak a nih, an buoipui em em. Kei khawm counselling dingin voi tam tak ka zu fe a. Voi khat ka zu fena chun, "Pastor pa, kei hi ka thi thei le," mi ti pek chu. Hun sawt naw te a lien hnungin chu pa chu a thi tho tho a nih. A vuina huna, hun ser huna, kei ka ṭhang nghe nghe a nih. Unauhai, ka thi thei nawh, tihai khawm an thi hlak a nih. Hebrai bung 9 chang 27 ei en chun, chun mihriem ta ding voi khat thi ruot a na, chu hnunga chun rorelna um a tih. Pathien mihriem ta dingin iem a ruot a, thina hi a ro ruot ta sa a nih. Khawvelin mi tu khawm hi thina hi a hne thei an la um naw, an la um. Zawng inla khawm an um naw a nih. Khawvelin. Alexander the Great kha khawvela mihriem lai chu mi ropui hmingthang tak el a nih. Babylon-a a thi tawm. Khumbeta a zal lai. A zal a, chunga thi dinga a um lai chun Euphrates vadunga tla hlum dingin zan ṭhang hnunga. Ieng leia Euphrates vadunga tla hlum dingin an siem am a na ti an ngaiven a nih. Alexander the Great chun hieng hin a ti chu. Ka taksa chu vadung chunga inhmangin, thina intem loin hring zing anga khawvel mihriemin ngai hai sien la ka nuom lei a nih, a ti chu. Thina intem loa khawvel mihriemin a hring zing anga ngai hai sien la. Amiruokchu a nuhmeiin, a nuhmei ngeiin a ṭhuoia a khum a, a tawpa a la thi tho tho a nih. Khawvel mi ropuihai khawmin thina hi pumpel thei tak tak an um nawh. French philosopher Voltaire chun Pathien a ring nawh. Pathien kal zawngin voi tam tak hun a hmang a. Voltaire chun hieng hin a ti chu, Bible Society kum 50 hnunga la bo a tih. A thi hnungin kum 50 hnunga French Bible Society a inhmun ngeia indinin a um a nih. A thi tawm chun Pathien a lo um kher kher hi chu a poi a nih a ti chu. Pathien a lo um kher kher hi chu a poi a nih. A tawpa thina rapthlak tak el, thi nuom naw em em, Pathien hrilsiein a thi a nih an ti chu. A nurse nu chun a enkawl a, enkawltu nu chun hieng hin a ti chu, ka thla hni hlaw mi pe ding ni inla khawm, hieng ang mi hi chu ka enkawl pei ta nawh a ti chu. Voltaire, khawvela mi var philosopher ei ti hai kha. Joseph Stalin ei hriet seng a. Svetlana Stalin a naunu chun hieng hin a ti chu. Stalin chu thi hmun suola a khuma a zal lai, thawk le khatin a hung tho a. A hung tho a, chungtieng a kuttum an hmu tir a. Pathien chu kuttum an hmu tir a. A tawpa a lukham a zuk kham a, a kham len ruolin a thi zawm pei a nih. Unauhai, khawvela mi ropuihai, khawvela lekha thiemhai, khawvela philosopher-hai po poin thina hi a ngam theitu khawm an um nawh. A pumpel theitu khawm an um nawh, unauhai. Chuleiin chun i la thi tho tho ding a nih. I thi ngei ding a nih. Chuleiin chun, unauhai, voizanin i fena ding i hriet am? I fena ding i hriet chieng am? I destiny, i fena hmun ding i hriet chieng am? Ni khat chu Albert Einstein chu Princeton University a inthokin an zin a. An zin lai chun, train an zin lai chun, ticket collector tu pa chu a hung a. A ticket a hung hni a. Albert Einstein chun a ticket chu a hmu ta naw hrim hrim a, a zawng khawm a. Thei tawpin a purse hai, a wallet hai, a bag hai a zawng a chu a hmu zo ta naw a. Conductor pa chun, "Pu Doctor Einstein, nang i ni ti ka hriet. Chuleiin chun ṭul naw nih, ticket ṭul naw nih," a ti a. Einstein chun chuonga a maksan hnung khawm chun thei tawp ṭhang leiin a ticket chu a la zawng a nih. Train ticket chu a la zawng a, a zawng ta ngat. Conductor pa chun rala inthokin a hung en a. A la zawng a nih ti hriet leiin a va pan a. "Pu Einstein, Doctor Einstein i ni ti kan hriet che a. Mipui kawla umhai khawmin an hriet che, an inza che. Chuleiin chun nang a ta ding ticket ṭul naw nih," a ti. Doctor Einstein chun, iem a ti a? "Unaupa, kei khawma tum ka ni ti ka hriet a. Amiruokchu khawlai am ka fe ding ti ka hriet nawh. Ka ticket khan khawlai am ka fe ding ti a mi hril a nih. Ka ticket khan ka fena hmun ding hmun a mi hril a nih," a ti chu. Khawvela mi var ei ti hai khawm hi an fena ding an hriet naw nih. Fena ding hriet naw hi thil ṭium tak a nih. Kum 2000 khan Gallup Poll hril dan chun America-a khun mi 73%-in hremhmun um dingin an ring nawh. A poi khawp el. Unauhai, hremhmun hi fairy tale a ni naw a. Hremhmun hi fiction a ni nawh. Hremhmun hi a tak tak a nih. D.L. Moody chun hremhmun thu a hril hrim hrimin ṭap loin a um ngai naw an ti chu. Ieng leiin am? A ṭiumzie a hriet a, chuleiin chun a hril hrim hrimin a ṭap hlak a nih. Voizanin unauhai, COVID-19, coronavirus in ṭi maw, ṭium tak el chu hremhmun hi. Ei ṭi ding tak el chu ei tawpna hmun ding hi ṭium a nih. Chuleiin chun unauhai, ei tawpna hmun ding i hriet chieng chieng am? Ei Bible mi hausa pakhat hremhmun fe khan, "Hi mei chawk hi ka na pek pek el," tiin a lei sukdeina ding tui far khat chau a ti a. An hlawm vei le tui far khat chau el chu an hlawm khawp el. Nisienlakhawm pekin a um ta naw. Luka bung 16 chang 22-a hin chu. Chuleiin chun unauhai, hremhmun hi ei tawpna ding hmun a ni chun ṭitum tak el, ei buoipui ding tak el chu a ni a nih. Ei tawpna hmun ding hi ei hriet chieng a ṭul a nih. Tlangval pakhat chu hremhmuna a lut hlimin an ti a. Putar pakhat kuoma, "Pu, hi neka lungrit lo deu a um naw maw?" a ta. Putar pa chun, "To ṭawk ṭawk rawh, khawvel vawisuna hun hi ei ngai zing ding a nih," a ti chu. "To ṭawk ṭawk rawh, vawisuna hun hi ei ngai zing ding," a ti chu. Hremhmun hi ei nung tieng ngaina le eima tieng hawphurnain ei sip ding a nih. Hremhmun ei ti tak el hi ei nung tieng ngaina le eima tieng hawphurnain ei sip ding a nih. Chu chu unauhai, chu chu hre unla, ṭi ding tak hi ṭi unla. Voizanin ei fena ding hi hre chieng inla. Chuong inthokin insansuok inla, nuom tak zet a nih. A tawpna dingin Charlie Peace, English criminal tia ko hiel a nih. Misuol turu lung ina an khuma khaihlum hun ding a hung tlung chun chaplain, pastor pakhat a zu fe a, hremhmun ṭiumzie a zu hril chun a ṭi khawp el a. Chuonga a hril ṭhat lai tak chun, "Pu, i thil hril chu i ring am?" a ti a. Pastor pa chun, "Aw, ring e," a ti a. Charlie Peace bawk chun, "Pu, i ring?" Charlie Peace chun hieng hin a ti chu, "Ka lunginsiet khawp el hi ṭawngbau ka zuk ti hlimin, unauhai," hieng hin a ti chu. Charlie Peace chun misuol turu chu, "Pu, i thu hril chu ringtu tam takin an ring ang bawkin kei khawma sawma pakhat pek lo ring ni lang chu, ka kut, ka khup, ka ke hmangin bawk invaka England khawpui Saidawk lungkai ha kui hara sik ni sienla khawm tan ka ta, chu hremhmun ṭium taka inthok chun mi pakhat chau khawm ka sansuok chun hamṭha inngai ka tih," a ti chu. Hang ti nawk ei tih. "Pu, i thil hril chu ringtu tam takin an ring ang bawkin kei khawma sawma pakhat chau khawm lo ring ni lang, ka kut, ka ke, ka khuphai hmangin bawk invaka fein England khawpui chu Saidawk um kui hara sik ni sienla khawm tan ka ta, chu hremhmun ṭium taka inthok chun mi pakhat pek ka sansuok thei chun hamṭha inngai ka tih," a ti chu. "I would crawl across England on my hands and knees, even if it were to be glittered with glass pieces, and I would count worth my while to save one soul from that hell that you glibly talk about." Unauhai, mi'n hremhmun ṭiumzie an hriet chun a ṭi an hriet a. Chuleiin chun hi an hriet taka inthokin sansuok ding an zawng tak a nih. Unauhai, vawizan khawmin ei ṭi ding tak el chu ei tawpna hmun ding hi ṭium tak el a nih. I tawpna hmun ding i hriet chieng am, unauhai? I hriet chieng naw ni chun voizanin zawng inla, ei zuk nuom tak zet a nih. Chuong a ni naw chun i hringnun hi umzie nei naw nih. I damsanin damsan nei naw ti nih. Mihriemin damsan ei nei, ei damsanhai chu tuta ei hril hai kha a nih a. Ei damsan tak chu Pathien hriet le ei fena hmun ding, ei nina hria, ei fena hmun ding hriet hi a nih. Chuong a ni naw chun unauhai, damsan nei naw ti nih khawvelin. Voi khat khawm Bible-in chu ka pastor ni dingin, rawngbawltu ni dingin kan siem. Ka thil tum tak khawm a ni bawk nawh. Ka thil tum tak chu hang ti mei mei inla, Pathien ropuina dingin IAS ka tum hlak a nih. Ka table-in IAS ka ziek a, a sip vawng a nih. Pathien ropuina dingin darkar 18 ka ti hlak a nih. Sunghai chun, ka inkawlhai lem chun an vet ta ding a nih, mi ti a nih. Chuleiin chun IAS ka tling naw bek khawm, IES bek ka ti a, economics ka lak ni, BA kan suk lai. IES ka tling naw bek le, ka pahai office, Assam Secretariat-a chu hmu ka tih, ka ti. Assam Secretariat ka hmu naw le khawm, voi 1000 vel, voi 500 vel peng ka ta, exam tling ka tih. Voi khat bek chu ka ti. Ka hling tum a nih. Amiruokchu unauhai, college ka kai Guwahati-a. Hin ka bag ka chawi a, college-a ka fe lai chun lampuia city bus hi ka pan hlak a. Kan umna inthokin kan college chu darkar 1 lam a nih a. City bus-in minute 45 vel fe a ṭul a. Chuonga ka fe lai tak chun ka bag ka chawi a. Joseph, khawvel hi a pumin nei la, i hringna chan sie sien la, iem ṭha nem a ta. Khawvel hi a pumin nei la, i hringna chan sie sien la, iem ṭha nem a ta. Chu china inthok chu khawvel ropuina hi ka hnawt ta naw hrim hrim. Pathien kona ni dingin ka hriet a. Chuleiin chun chu china inthok chun mi'n car an nei khawm hi, kan zuk inhnar bek bek naw ni chu te. Unauhai, Mathai bung 8 chang 35-na chun, mi'n khawvel hi pumin nei sien la, hringna chan sie sien la, iem ṭha nem a ta. I hringna chan la, thiemna varna philosopher lo ni ro, scientist lo ni ro, thiemna varna insang tak tak, ieng po khawm foreign-a khawm fe ro, ieng angin thiem la, ieng angin ropui la khawm, Pathien i nei naw a, Pathien mi fuk naw chun, Pathien a siemna san tak le ama inthok le ama ta dinga hung ei ni si a. Chu chu i hriet vong naw chun unauhai, lungawi tak tak thei naw ti ni. Lungawina chu Pathien nei le Pathien hriet nei ni. Chuleiin chun lungawi dingin insiem inla, a mi sandamtu, a mi hretu, a mi zawngtu hi hre inla, ei zuk nuom tak zet a nih, unauhai. COVID-19 lei hin inkhawm thei naw inla khawm, Pathien hmuna hmang ei tiu. Isu Krista, a mi sandamtu hi lungawina a nih. Hi lungawina hin chawl ei tiu. Lalpan a thu tak tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien thu ropui tak el ei ngaithlak a. Ta, khawvel ropuina, thiemna, varna, insangna po po nei inla khawm, Krista ei nei si naw chun iengkhawm a ni chuong nawh. Krista bova thiemna le varna, insangnahai chu ei hun tawpa chun ei lungngaina le ei beidongna sukzuoltu chau an la hung ni ding a nih. Khawvela hin saruokin ei hung pieng thla a, saruok bawkin ei kir nawk ding a nih. Ei dam lai nia poimaw tak chu Krista nei hi a nih. Chu Isu Krista neituhai chun lungawina tak an nei a. An hringnunin hun khir tak le thina chen khawm lo tuok ding ni hai sien la, thina hmun inthim an tlung ding chun khaw eng Krista an hmu ding an ti hriet chiengnain, harsatna le lungngaina kar khawm Krista neituhai chun lungawina an nei hlak a nih. Krista Isu nei hi lungawina famkim a nih. Chuleiin chun vawizan hin Isu neituhai, Isu ei nei neka lungawipui ding le hlimpui ding ei nei naw ni ti hre zingin, Isu la nei nawhaiin Isu Krista lungawina famkim nei ve dinga inbuotsaina le mani tieng inenna le ei ṭulna le ei ṭulna hre zingin inpakna hla ngaithla dingin ei fiel a nih. Lungawi ka tih, ka chan tawka Lal Isu ka nei china lungawi ka tih ti inpakna hla saka rawngbawl dingin nunghak Lalrovel ei hang ko a nih. Hello. Lungawi ka tih ka chan tawka ka Lalpan a mi ṭhuoi china Pathien ropuina dingin inpakna hla sak ka tih. Ka thlir velin ka lung a awi thei naw, lungngaina han an min hul ve. Lalpa chu inpakin um raw se. Le, vawizan Pathienin inkhawmna a mi ṭhuoi a, Lalpa ropui raw se. Ei la hnuhnung a dingin ei thuhril ngaithlak hre zingin, hringnun hi ieng am a na ka dawn changin, aw hlim peia lunglai tui angin kir zai reng an rel nawh. Hringmi tinrenghai khawmin mani tlung lam zuiin, ṭhat lem insang lem beiseiin lungawi hrim an hmu nawh. A hin a um lungawina le lawmna kim ngei chu rethei le hausa thlir bik um nawna Lal Krista chau hi a nih. Pa Pathienin ro hlu tak Krista a mi pek hi hnuoi hausakna le ropuina nekin thlang lem tang ka ti. Ei hla sakhai le ei thuhrilhai po po hre zingin, mipuihaiin Isu hlutna le ropuina lungrila hre zingin, hlim takin Pathien inpakin chawimawiin hla sak ei ta, ei sak zo a. Pathien thutak mi hriltu ei Pastor Joseph L. Khawbungin malsawmnain ei inkhawm a mi ṭin ding a nih. Hringnun hi ieng am a na tia ka dawn changin, aw a hlim peia, hai khawmin mani tlung lam hril ei tih. A thisena mi inchaw, van khuo le tuia mi siemtu, ei Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtirin um sien la. Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawlhai, ei damsan ei hriet a, Isu Krista hi ei hmu a, lungawina famkim ei hmu theina dingin, ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Inthieng pawl le ṭhuoina ei renga chunga tharin tlung pei raw se. Amen.